Stjórnandi rannsóknardeildar á höfuðborgarsvæðinu segir lögreglu vel í stakk búna til að mæta aukinni skipulagðri glæpastarfsemi. Íslenskir glæpahópar séu ekki síður vandamál en þeir erlendu. Fjórir stjórnarandstöðuflokkar leggja til að samið verði þau mál sem bíða afgreiðslu Alþingis og innleiðing þriðja orkupakkans verði færð aftast á dagskrá þingsins. Síðasti þingfundur stóð í rúman sólarhring. Stjórnvöld ætla í átak til að stöðva útbreiðslu sýklalyfjaónæmis hér á landi. Aukin ferðalög mikil neysla á sýklalyfjum og innflutningur matvæla krefjist þess að málaflokkurinn sé settur á oddinn. Á fjórða tug hafa látið lífið í sprengjuárásum Rússa og Sýrlandshers á norðurhluta Sýrlands síðustu tvo daga. Í það minnsta 160 almennir borgarar hafa fallið undanfarinn mánuð. Gott kvöld. Íslenski glæpahópar ættu að hafa meira vægi í greiningarskýrslu ríkislögreglustjóra að mati yfirlögregluþjóns á höfuðborgarsvæðinu. Hann telur lögregluna vel í stakk búna til að mæta aukinni skipulagðri glæpastarfsemi. Í skýrslu ríkislögreglustjóra sem kom út í gær var skipulögð glæpastarfsemi sögð mesta ógn sem steðjir að samfélaginu að frátöldum náttúruhamförum, einkum af erlendum glæpahópum. Yfirlögregluþjónn og stjórnandi miðlægrar rannsóknardeildar segir að styrkja þurfi lögregluna faglega séð, tæknilega getu og breyta lagaumgjörð til að vinna á glæpastarfseminni. Líta þurfi til annarra Norðurlanda þar sem þessi þróun sé lengra gengin en hér. Lagalega séð að þá er okkur skammtaður mjög skammur tími til þess að klára mjög flóknar rannsóknir og það bara reynir á. Ég tel getu okkar í sjálfu sér góða. Við höfum verið að byggja upp hérna á höfuðborgarsvæðinu allavega hérna einingu sem á að geta glimt við skipulega brotastarfsemi. Lögreglan sé í góðu samstarfi við Europol sem hvetur ríki til að leggja áherslu á fjárhagslegan ávinning glæpasamtaka. Nú rannsaki lögreglan brot sem áður voru ekki rannsökuð líkt og mansal, vændi og peningaþvætti. Lögreglan hafi nú þegar lagt hald á háa upphæð á þessu ári. Nýjustu tölu sem við höfum gefið upp er í kringu 70 milljónir en við höfum, það er bara ýmislegt í pípunni hjá okkur sem að á eftir að breyta þessum tölum. Nú mikil áhersla á erlenda glæpahópa í skýrslunni, hvað með Íslendingana? Já, þeir mættu nú hérna kannski fá aðeins meira vægi í skýrslunni ef ég á að segja alveg svo er. Myndir það ekki segja að það var einhver svona stór alþjóðleg glæpasamtök sem eru búin að koma sér fyrir hér? Það eru einstaklingar frá ýmsum löndum sem að stunda hér brotastarfsemi og það eru allskyns tengingar sem er í því en mér finnst ekki fyrir okkur sem erum í einhverju tilteknu rannsóknum að þá er ég alltaf að vísa í það sem að við erum að gera á hverjum tíma og það hentar okkur ekki bara akkurat á þessum tímapunkti að ég upplýsi það. En heldur að geti stemt í einhver átök á milli þessar hópa? Það er alls ekkert útilokað. Mikil aukning hafi orðið á kókaininnflutningi og vænta megi frekari breytinga á fíknefnamarkaði og aukins ofbeldis. En það eru auðvitað samhliða því sem að við fáum öðruvísi brotastarfsemi að þá er birtingamyndin með öðrum hætti og það er ofbeldi sem að er innan hópana. Og það er ofbeldi út fyrir hópana, milli hópana. Það er bara eitt af einkennum af skipulögðu brotastarfsemi. Fjórir stjórnarandstöðuflokkar, Samfylkingin, Píratar, Viðreisn og Flokkur fólksins leggja til að samið verði um afgreiðslu mála sem bíða á Alþingi og að innleiðing þriðja orkupakkans verði færð aftast á dagskrá þingsins vegna málþófs þingmanna Miðflokksins. Þingfundi lauk klukkan að verða 11 í morgun og hafði þá staðið í rúman sólarhring. Sigríður Hagalín Björnsdóttir er á Alþingi. Er búist við fleiri svona fundum? Já, það er kannski erfitt að segja til það eins og staðan er nú á þingi, en rétti maðurinn til að svara því er kannski Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis. Steingrímur, ætlar þú að verða við þessum tillögum þessara fjóra stjórnarandstöðuflokka og færa þriðja orkupakkan aftast á dagskrána? Nei, þetta er nú í raun það sama og Miðflokkurinn hefur verið að biðja hér undanfarna daga. Þeir hafa ítrekað óskað eftir því að fá dagskrárvaldið sjálft í sínar hendur, þannig að þeir geti ákveðið hvaða mál má ræða hér og hver ekki. Ég hef ekki verið tilbúin til þess að afhenda það litlum minni hluta. Og það kemur á óvart að aðri stjórnarandstöðu flokkar skuli koma fram með þetta núna því að fulltrúar þeirra í utanríkismálanefnd eru á nefndarálitinu þar sem mælt er með samþykki tillögunar og afgreiðslu. En getur þetta gengið svona áfram? Er þetta ekki þá orðin bara einhver störukeppni? Nei, það þarf að sjálfsögðu að fara að verða þarna breyting á og ég hef ýmislegt í hyggju í þeim efnum. En ef við lítum síðan á þetta efnislega
Þá þýðir þetta bara reynd að fresta óleystu vandamáli og gömul reynsla fyrir því að það vill smita yfir í önnur mál. En það oft mjög óhyggilegt að ætla sér að skjóta slíku óleystu deilumál á frest og reyna að fara að taka til við önnur mál sem oft verða þá bara einfaldlega erfiðari úrlausnar vegna þess að menn alltaf með þetta í huga, slagsmálinum hitt sér eftir. En hvað geturðu annað gert? Hvaða önnur tæki hefur í höndunum? Já, þið skuli bara fylgjast með hvernig hérna þessu hagar til á næstu dögum, á föstudaginn kemur og svo eftir helgina og ég ætla ekki að hérna tilkynna það fyrir fram frekar heldur en að samlingar þinglok eru leystir með einhliða frétta tilkynningum. Þetta eitthvað sem við þurfum öll að tala saman Akkurat, takk fyrir þetta Steingrímur Sigfússon, en við minnum á að eldhúsdagsumræðurnar hefjast hér á slæginu 7:30, það standa til umþabil klukkan 10 í kvöld og það 23 á mælendaskránni. Við fylgjumst með umræðunum og kveðjum hérna af Alþingi bíl. Já, takk fyrir það Sigríður og það verður fylgst með aðgerðum forseta Alþingis á föstudag sem hann boðaði til að breiðast í málþófinu. Stjórnvöld stefna að því að Ísland verði fyrsta landið í heimi til að banna dreifingu matvæla sem sýklalyfja ónæmar bakteríur greinast í. Samkvæmt Alþjóða heilbrigðisráðinu sýklalyfja ónæmi ein mesta heilbrigðisógn 21. aldarinnar. Aðgerðir stjórnvalda voru kynntar í dag. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og heilbrigðisráðherra undirrituðu í byrjun febrúar yfirlýsingu sameiginlegt átak til að draga úr útbreiðslu sýklalyfja ónæmra baktería á Íslandi. Ráðuneytin 2 munu verja 45 milljónum króna til að koma verkefnum strax af stað. Fyrst af öllu þurfum við líka sömuleiðis að gera okkur grein fyrir því hver staðan í þessum málum hjá okkur sjálfum og byggja þá undir okkar þekkingu sem hefur ekki verið mikil á þessu svið. Við þurfum að vera betur í stakk búin til að geta greint sýklalyfja ónæmi bakteríu. Við erum bara því miður ekki á þeim stað í dag. Helstu aðgerðir ríkisstjórnarinnar eru að setja á laggirnar sérfræðingateymi sem sérhæfir sig í vörnum gegn sýklalyfja ónæmi. Sýklalyfja ónæmis sjóð sem greiðir fyrir skimun og vöktun, efla þarf skráningu og rannsóknir hér á landi, efla eftirlit með innfluttum matvælum og tryggja samvinnu ráðuneyta í þessu málaflokki. Og þess vegna fyrir okkur, landsmenn sem viljum ganga út í búð og inn í veitingahús, með fullt öryggi að við séum ekki að borða eitthvað sem að veldur okkur vandræðum ef við verðum veik, fáum smá skrámur og þolum ekki sýklalyfin. En einnig getur þetta verið ímynd fyrir Ísland sem öruggt matvælaland. Fjölmargir þættir geta stuðlað að útbreiðslu sýklalyfja ónæmis, til dæmis mikil sýklalyfja notkun, bakteríurnar geta auðveldlega dreifst með íslenskum og erlendum ferðamönnum, innflutningi matvæla og smiti milli manna. Þrýstingur, eða þú nefnir hann, að þá kannski verður hann fyrst og fremst til vegna þess að fólk að ferðast miklu meira eða gerði. Við erum alltaf inn að sjá algjörlega nýja hluti þar þegar fólk farið að ferðast, bæði Íslendingar að ferðast meira utan og útlendingar fleiri að koma hingað og sem betur fyrir við að sjá fjölbreyttari flóru af fólki. En það hefur það í för með sér að við þurfum að vera meðvitaðir þennan þátt. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, hvernig metur þú og hvernig líst þér á þessar aðgerðir sem að voru tilkynntar í dag? Mér líst mjög vel á þessar aðgerðir. Ég held að þetta eru mjög víðtækar aðgerðir og ég held að stjórnvöld sjáu það að þetta er víðtækt vandamál sem þarf að taka á í mörgum ráðuneytum og það er mjög ánægilegt að sjá að stjórnvöld eru tilbúin til þess að stíga þessi skref. Nú hefur verið talað það í allmörg ár að sýklalyfjanotkun sé mikil og hún valdi sýklalyfja ónæmi. Er þetta rétt? Er hún mikið að lyfsælum gefið út á sýklalyfja? Já, þetta er mjög, sýklalyfja útbreiðsla, sýklalyfja ónæmra bakteríu er mjög flóki vandamál og einn þátturinn þar er sýklalyfja notkun og það er margir aðrir þættir, sýklalyfja notkun hjá dýrum, innflutningu matvæla, ferðalög og svo framvegis og framvegis. Þannig að sýklalyfja notkun er einn partur af þessu og við á Íslandi, við notum meira af sýklalyfjum hér en hinn norðundi gera hjá mönnum. Það er minni notkun hér í dýrum, hjá dýrum heldur en víðast hvar í Evrópu. En við erum svona miðbikið í Evrópu og við þurfum að taka okkur á, við þurfum að bæta notkun á sýklalyfin því að sýklalyfin er mjög merkileg og góð lyf ef þau eru rétt notuð. Og það var náttúrulega bylting þegar sýklalyf komu fram. Það var hægt að ráða við sjúkdómar sem aldrei hafði verið hægt að ráða við. Algjörlega og það er sannlega fá lyf sem hafa bjargað eins mörgum mannslífum eins og sýklalyf. Þannig að ríður á að nota sýklalyf rétt því að það er ekki á sjóndeildarhringnum að við fáum ný sýklalyf. Þannig að við þurfum að leggja áherslu á að bæta notkun á þeim lyfjum sem við höfum nú þegar.
Alþjóða heilbrigðisráðið, það hefur verið stórist í þessum málum. Takið þið undir það að þetta sé ein stærsta heilbrigðisógn 2001. aldarinnar? Já, ég held að það sé ekki annað hægt en að taka undir það að þróunin hefur verið dálítið hröð í þessu. Við sjáum að sýklalyfja ónæmar bakteríur hér á Íslandi, jafnvel þó að ónæmi sé minna hér en víðast annars staðar, að þá eru sýklalyfja ónæmi að valda auknum kostnaði í heilbrigðisþjónustu til dæmis inn á sjúkrahúsum og svo framvegis. Þannig að við viljum ekki lenda í því að fá al ónæmar bakteríur sem að enginn getur ráðið við og fást þannig við sjúkdóma. Það var afturhvarf mörg ár og áratugi aftur í tímann. Þannig að við verðum að gera allt sem við getum til þess að stemma stígu við þessu. Og ég held að þessar aðgerðir ríkisstjórnarinnar séu mjög góðar og muni hjálpa mjög mikið í þeim efnum. Þór, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við ætlum að fara til útlanda. Í það minnsta 160 hafa látið lífið á einum mánuði í sprengjuárásum sýrlenska stjórnarhersins og Rússa á Idlib hérað í Sýrlandi. Minnst 14 almennir borgarar féllu í dag. Íbúar í Idlib hafa þurft að þola nánast linnulausar loftárásir síðustu daga. Í gær létust minnst 20, þar á meðal 9 börn. 270.000 hafa þurft að flýja heimili sín. Þau komast þó ekki langt því héraðið er í norðurhluta Sýrlands og landamærin við Tyrkland hafa lengi verið harðlokuð. Ástandið í Idlib var rætt á fundi öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna í gær. The question today is what you will do to protect civilians in Idlib. The latest example of an entirely known, predictable and preventable humanitarian disaster unfolding before our eyes. Héraðið er eitt af síðustu stóru landsvæðum sem Bashar al-Assad, Sýrlandsforseti, hefur ekki yfirráð yfir. Sýrlenski stjórnarherinn og Rússlandsher hafa gengið hart fram síðustu daga og vikur í því að endurheimta svæðið, sem nú er að mestu stjórna af herskáum samtökum íslamista sem kalla sig Hayat Tahrir al-Sham. Stjórnvöld í Sýrlandi og Rússlandi segjast vera frelsa íbúa svæðisins frá hryðjuverkamönnum. Bæjuviki Hayat Tahrir al-Sham terrorizirujut mestne naselenie. Используют гражданскую инфраструктуру в военных целях, прикрываются мирными жителями как живым щитом. Í Idlib búa 3 milljónir manna og óbreyttir borgarar geta litla björg sér veitt við sprengjum og árásum úr lofti. Þetta myndskeið sem fréttastofa Sky birti frá teymi sínu á vettvangi sýnir hvernig spítali sprengdur í loftu upp með svokölluðum tunnusprengjum. En aðgerðasinnar og aðrir íbúar á svæðinu hafa sagt að skotmörk stjórnarhersins og Rússa séu ekki aðeins hernaðaleg. Rússar reyndu oft og kerfisbundið að hafa afskipti af síðustu þingkosningum í Bandaríkjunum. Robert Mueller, sérstakur saksóknari, greindi frá þessu síðdegis í dag. Þetta í fyrsta sinn sem hann tjáir sig opinberlega frá því að rannsókn hans á meintum afskiptum Rússa lauk miðjan apríl. Hann sagði að ef óyggjandi sannanir hefðu sýnt að Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hefði ekki framið glæp, hefði það verið sagt í skýrslu hans, en að það hafi ekki verið í sínum verkahring að ákæra forsetan. The special counsel's office is part of the Department of Justice and by regulation it was bound by that department policy. Charging the president with a crime was therefore not an option we could consider. And I will close by reiterating the central allegation of our indictments that there were multiple systematic efforts to interfere in our election. And that allegation deserves the attention of every American. 100 tonna krani var notaður til að fjarlæga hvalhræ í fjörunni við Eiðisgranda í Reykjavík. Hræið rak þangað í gær. Megn fnykur fældi áhugasama áhorfendur ekki frá. Starfsfólk Reykjavíkurborgar í samráði við Umhverfisstofnun hófst handa klukkan 11 í dag við að fjarlæga hræið úr fjörunni. Aðgerðir tók 2 tíma en hræið var svo flutt á urðunarstöð Sorpu í Álfsnesi. Nú fengum til leiðs við okkur DS lausnir sem eru með hennar 100 tonna krana sem nær alla leið hérna niður í fjöru og svo bara slógum við á hræið og hann dróða að sér og síðan settum við þetta á flutningabíl sem fer með það núna upp í Álfsnes í urðum. Þannig að þetta gekk allt bara mjög vel, snuðru laust. Var einhver hætt á því að hvalur myndi springa? Það er náttúrulega alltaf hætt á því og svo þetta hvað hræið er orðið gamalt.
þetta er nú trúlega ekki mjög gamalt fræ, þannig að, hérna, það var svona heillegra. Það er með minka líkurnar á að þetta fari svona. Við vitum að þetta hræ hefur verið hérna á floti í nokkra daga í Faxaflóa. Sást upp í Hvalfirði og strandað þar í smá tíma og svo í norðanáttinni gær þá barst það hingað. Og það var mjög útblásið, tungan var útblásin í gær, sást upp svo stór blaðra. En það losnaði það í gær þannig að þegar betur var aðgáð þá var hræði frekar heillegt en það tókst vel að flýta það burt. Fjöldi fólks lagði leið sína í fjöruna í morgun og fengu tugir grunnskólabarna leyfi til að fylgjast með, en það var talið að ekki stafaði hætta af hræinu. Nokkur ólykt var þó við Eiðisgranda. Staldið er að sprauta þér svona blóðutur mann. Já, það var ógeðslegt. Ég veit, það var mjög. Hvernig var lyktin? Ógeðslega. Lyktin var líka ógeðslega. Það var rotnað kjöt. Maturinn var góður. Mjög, svolítið ógeðslega þetta, ég lagði bara blóð á blóðu. Hvernig var lyktin? Ekki góð. Segja sama. Við ætlum að líta á veðrið. Það er svöl norðlæg átt í kortunum og skýjað en úrkomu lítið fyrir norðan og austan, annars víða bjart veður. Hiti alltaf 14 stigum sunnanheiða yfir hádaginn. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir þetta þegar að við erum búin að flytja íþróttafréttir hér í kvöld og við ætlum að sjá núna hvað Haukur Harðarson ætlar að hafa í íþróttunum hjá sér. Sexfaldir Íslandsmeistarar KR sömdu í dag við þrjá uppalda leikmenn, þá Brynjar Þór Björnsson og bræðurnar Matthías Orra og Jakob Örn Sigurðarsinni, sem snúa aftur til félagsins eftir mislanga fjarveru. Íslenska kvennalandsliði handbolta verður án Lovísu Thompson í umspilsleikjum móti Spáni laussæti á HM. Lovísa glímu við meiðsli. Og landsliðsþjálfarinn Jón Þór Hauksson kynnti í dag landsliðshóp fyrir vináttulandsleiki sem eru liður í undirbúningi Íslands fyrir undankeppni EM kvenna í fótbolta. Og þá ætlum við í lokin að fara yfir helstu atriðin í 13. hjá okkur í kvöld. Stjórnandi rannsóknardeildar á höfuðborgarsvæðinu segir lögreglu vel í stakk búna til að mæta aukinni skipulagðri glæpastarfsemi. Íslenskir glæpahópar séu ekki síður vandamál en þeir erlendu. Fjórir stjórnarandstöðuflokkar leggja til að samið verði þau mál sem bíða afgreiðslu Alþingis og innleiðing þriðja orkupakkans verði færð aftast á dagskrá þingsins. Síðasti þingfundur stóð í rúman sólarhring. Stjórnvöld ætla í átak til að stöðva útbreiðslu sýklalyfjaónæmis hér á landi aukin ferðalög, mikil neysla á sýklalyfjum og innflutningur matvæla krefjist þess að málaflokkurinn sé settur á oddinn. Á fjórða tug hafa látið lífið í sprengjuárásum Rússa og Sýrlandshers í norðurhluta Sýrlands síðustu tvo daga. Í það minnsta 160 almenni borgara hafa fallið undanfarinn mánuð. Vel gekk að koma hvalhræinu sem rak upp í fjöruna við Eiðisgranda í Reykjavík burt í morgun. 100 tonna krani var notað til að fjarlægja hræið. Ekkert krassljós í kvöld vegna beinnar útsendingar frá eldhúsdagsumræðum og Alþingi. En næstu fréttir eiga að vera klukkan 10 kvöld hér í sjónvarpinu og verða klukkan 10 í útvarpinu. En það er háð því að alþingismenn þeir fari eftir áætlun, þannig að eldhúsdagsumræðunum verði lokið á réttum tíma. Þetta segjum við gott, verði sæl.